46 Surma Assembly achukthaini counting result paimani ulo Kamalpurni Agartala kiphilwi phai tongmani MLA Brishaketu tei MDC Bidyut Debbarma. Khowai town ni gul chokoro sokpaikheno achomsa borokni sakao BJP ni samung sitra tangnairok borokno choprokmani patimung patikha. Borokni malkhungbo swbai sukrup khlaijakmani koktwma kasawi phaikha. Kokdukni bisingtwi borom gwnang MDC Bidyut Debbarma patimung tamo wngkha khwnai naidi chini tubujak koktwma. Norokni je Khowai town o je patimung wngmani, abo bobo hai khe wngkha, boroni phai tongmani norok? Chwng Kamalpurni counting paiwi yang Khowai twi khlai Agartala phaising lam rimani, ani malkhungni bwskango Brishaketu MLA ni malkhung Scorpio, bini uklok uklok khe ang phaimani ta. Bini gari no bwthak riwi o Khowai town o duar swkakna naikha, bukha, khe bwskangni glass no swbaikha, hwnkhe ulo khe ani gari no bo borok wngkhorna naikha, hwnkhe bwskangni glass kisa dukhu mankha ta, bwsako to dukhu manya. Abo BJP ni chwrairok no, abo BJP ni chwrairok de naki CPM ni chwrairok de ang to siliya. Kintu kwpalo hwnkhe BJP colour tilok rijak ta. Hwnkhe norokni, aboni bagwi chwng lai phaikha ta ulo. Hwnkhe norokni khe, norokni khe saphano sakrok dukhu da mankha? Tamo he? Norok khe sago dukhu da mankha norokni sakao khe? Maya, maya. Bobo maya, angbo maya do. Thik. Hwnkhe kebo jotono, jotono santi babe tongnani joto bagwi no chwng nainai. Bui jesphano khlai thung, chwng mungsa khlaiya. Abo chapnani jorao. Chini lamano sainani jorao chwng jotono no khukti monogwi bwskango chapnani lamao yapri ma rilainai ta. Acha. Hwnkhe abo tabuk borokni bisingo khe khorok bwswk norokno attack khainai rok bodol bwswk tong, abo khe norok saide mano? 15-20 jon no wngano, 15-20 jon rok. Joto kephek manwi chajak rok wngna. Gana phaibo rok bahai bahai manta. Hwnkhe nwng khe tamno uansuk je BJP bodol paimani yagulo no obo hai khe borokni tonglaimani bisingo no norokno choprokha hai da sanai bahai? Chongmari ni jorao hwnkhe phainai salo ni je chongmari rogo hwnkhe abo kaham jora phaiglak, teibo hamyano phainai i haste ni samungo ta. Amtwi hai se nukjak suk bile, kintu amtwi ta wngthung, aboni bagwi no ang uansuk tongo ta, amtwi rok phainai salo ta wngthung tai hinwi borok rokni khao amtwi hamya sitra ta uansuk lai thung chongwi tongo ta. Belai khe hambai, belai khe hambai sir nono, belai khe hambai. Okay.